si da schedule tribe si oinuna bagidam ta governor na governor ki aya bagal oinuna thaw governor haibisi da koi government chu oiba governor is the only namesake ni dana aduna council of minister na honorable CM na yabado council of minister su yadorim thar si haina haibada cabinet na my formality ge wani ayabado tawraga governor gi soi tawraga aduda thagi dorim ne ba aduna government na thaba kana gomna hange ba chika paro kan sidi governor na hari sidi governor do council of minister na ba o sima kana umma khangda be sin na sing yawbudo adugi aina haijare council of minister na pass tawraga tawribudu governor na thaba ogedam ne ba maramdi all executive ki manipur government ki state government ki executive ki thabak punamak cha article 166 of the constitution da governor ki mingda tawgadam ne ba governor mingai de governor mangna soi tawro chief secretary ki na under secretary ba ba authenticate tawba dum rule ma do semeraga karigma logi kanoma thokta yadre adi in the name of governor I on behalf of the governor of to Haraga by order governor Harga secretary in the Soitorito. Adana function Punamak governor da mean the Tobache, Aji Minister Unified Command Chairman at the PDH, as is state government appearing Kari Mamida, Governor Mamida, by that or Home Commissioner, Matamdi Regina or the Toy Nava, coming you oil now. Aduna, Sigma Labor Mam Sida, maintain a ST Obeda, Atopa community, Amatada, Kudong Chan Dava. Hek liminari ba jati kontra mangase ay kon kontra mangasu dore demo bu kontra mari se asida akai ba toy ba ma kari manta toy kadi da yahu da ban natraga ma to mogi khudong saban ase 16 asida su tongana leidia ba aduna adu mamma tawdu da masi laipak interest ni manipur punna chawkhat minana ba mitene big brother gi role lorerga laiba mayam se tasin komjendana udana india gi laiba state mayam chi da west bengal ga up ga kerala ga aikoi moigi marta aikoi gi thauna phana phambam du chana phamsi haibi ge wan okay pabung yam ngai ja babung dam lak chege babung si gi matang se huji ki oina akoi gi laidiba haiba tare masida law gi perspective te ge have tare akoi gi fake of the case ma gi rit kamain thangbi ni ja Hoje este demand के तरफ के जनरल सेक्रेटरी ने थंबी करे तानबी की प्रोसेस करी तौरी कोली करी संगे जो आई अजुदा हंजल रो करी की दमुत नो निताई ना एसटी डिमांड तौरी से हाइबा पर्सपेक्टिव टू दा कोई ना हाइनिंग या बा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सी फजना चलगदी अखोइना चप चाबा वन शासन तौबा रूल ऑफ लॉ चतप शासन अमा लेरगदी करिन तौदब यायबको करिगनोइबु अखोइगी preamble of the constitution da clearly hairiyaba we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist the word socialist Indira Gandhi no hapsala meaning secular democratic republic and to secure to all its citizens no justice social economic and political liberty of thought expression and belief faith and worship and equality of status and the opportunity to promote fraternity assuring the dignity of the individual unity integrity of India etc. Socialist state ama oirabadi manaba khunai ama haibani oibabu dingamdriko Soviet Union gi Khrushchev hani gi communist party prime minister or ma Khrushchev te Jawaharlal Nehru na tinaru badagi socialism chi chatradi capitalism ni di yaro haibisi khalapadi socialistic pattern of society haidna mana lauthu eba Machanupin in the Gandhi no pattern yaro pattern di mawong haibani manabagi mawong the haibani manabadinate other the socialist mat haigani adana constitution chi man sendoktana the word socialist ase hapeba haigi ba socialist haiba wai se marx na puthok charabasu communist khati gi reserve nate abase communist ataba German dasu socialist unity center na sarva paibe dasu tawi communist pa China dasu Cuba dasu socialism chetam chatli an bi stage oina communist ataba leba India dasu socialism che happy
Japan so dum chatli aduna hairiba socialism haibalambi socialist democracy asi natragadi capitalist democracy America gi Britain gi type talorga India tori basidi ai gi corruption da base toba adu autocratic style da hoju maharga Modi na ama opposition punamak asi namthadana jail da thammaga kholaga toba yabagi pot ama oihan banina asigum megi pot asa machi nungai roi socialist democracy oigadabani hain modu chatpangam debako aduna adugum megi pot mo rakan karigi sadul tribe karigi sadul ka samana ron to roidro adu tawdabanina adu matakta manipur gi di 1949 gi 15 october da we indiana lokshin ghare take over hai reko formally mana Sardar Patel na ko Assam gi matam gi governor 1950-51 gi da Chaudhuri ko banna oi prakash ki matungda adu da chithi ubada Mr. Chaudhuri Tripura do akoina lokchalaga leibanang ne yangchil libdo muchi commissioner na toribda adugumna ne manipur chai khon na take over tawrabani adu jo khare yangchin biu akoige dewan amana chief commissioner province na thammi bani haidana man che iba ta session su phong iba manipur paper haiba file du su yawbudagi o moina lokchil le chi india na dum haiba ja lore akoi di major ge menna ma tawraga pun bani haidna aduna name check pudi oiba adugum gi pot ama oibani o loksin ghare hoi pamba kaya yawi pamdaba kaya yawi adumaina india da he punba 15 october dagi manipur ge matam da laktare ni pantara mung leram bahairoko maitena khwaidigi masing yamimni punamak ase constitution gi citizen moina fundamental rights article 19(1) a b c d yauripsilo ina chalakpa kanda except mitai haiba kangbu se mitai na hai ase su anima haiba chumde logi matungina di mwe no oigadamni mitai hoju channa ripsi matungina 8 schedule da yawi matungina mitai su dum haigidamni da haiba adu mwe sina chumme aba adu schedule type committee go na di khana bu pamde ra mitai na haiba aidi mitai da haigani mwe do la silok thok tarabdi lo de disi chatli aba impane bu schedule yaw aduna adugo megi port ama tawuchi da mitai haiba port asa mase manipur da leiba punamak jati punamak including muslim yauna bharat ke mapum kunamakta kundaba leitaba loini yaiba mitai di atai india ge mapum punamakta kundara ga su magi maramdam square kilometer lising kunitoi chahum kun mapan hojikti chahum kun tret aire asida mitai di chama thokpagi nipan taruk khak haitare lambi thong kaktat kharaga chama ge manungda taruk taret khak asidagi nang atai da di leibe yade nga koiru budi yai leibedi yade okulda sanapati da du hill district na kangne repsing sida nang yuming khollera ga naim saba yade haibigi maungda thambaduna article 19(1) gi dira ira right to settlement do mazimi tai chi phangdare aba that means india de he pullu bakanda chai humdra ga kanu mari manga sugala no ko ajida mitai di chap indian oigada bada aikogi mafam amata settle tawado manipur gi chingil masagi mayum gi chingil amachida kundaba yandabanina aikogi fundamental rights mangi aba then ani chubada thawbal gi maka khanga bokte gi suguno bhabgi kendra taret assembly segment aduga jiribam gi chiga nipan se masida ngasai mete mam dugi kudong chadabugi marakta moisina amuka bahut lepadi yaroi bo thadabadi yagani hayani ST gi reserve outer gi da moila ani makai ogum haitara hanakti high court piu araga case yang kai bawu leitabadun high court pi aba aikogi dadi kanjan namta thamodre aba aduna provisional khoge chief commissioner provision soina thamma adugi 1950 digi constitution chatpadagi di part C state oire matang laga territorial advisory territorial council territorial assembly then 1972 gi January kulmatoi khaptada state oire bachai kulumdoi inda da pulluraba matang chap manaba sovereign country ani tinabada yamna third class ta thammeraka kulumdoi aduna maramoidana China laloba mayamasi akoi bu hantana thambirabdi ana khare de dum pun madu yaningi mi ko thabal songo ya orimni adudi adu hantana tawraboi di
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯗꯨ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯔ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇ ꯊꯝꯃꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯜꯍꯧꯔꯤꯑꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯥꯎꯠ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯦꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯀꯥꯁ ꯑꯗꯔ ꯕꯦꯛꯋꯥꯔꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯦꯁ ꯍꯟꯗꯛꯇꯁꯨ ꯑꯃ 2018ꯗ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯛꯋꯥꯔꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ 240ꯒ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ 340ꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯤ ꯃꯇꯝ 342A especially socially and education backward classes 하이다나 2018다 constitution 셈도어가 셔둘 트라이브의 342 시기 A 하이도마 합질래야바 아시금바 마야암세 마총 빵나이다바 몽아마 오이나 지 나이바 하이거드라 제가 저번 마차 마탕 마 소셜리스트 리방 나타바니나 capitalist state 아마 오이비기 얌나 왕칼라바 포트 아마 아두음바 capitalist ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯃꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯦ ꯀꯟꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯇꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗ ꯕꯣꯔꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯕꯣꯔꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛ 14ꯁꯤ 15ꯐꯥꯎ ꯄꯥꯔꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯔꯣꯔ 190 ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯂꯥꯛ 14 ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖꯇ ꯍꯣꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯠꯍꯟꯕꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ 1,000 ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁꯦ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯁꯨꯡꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛ 997 ꯑꯗꯔ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤꯅ 100ꯔ 200ꯔ ꯅꯗ꯭ꯔꯥꯖꯤꯅ 100 UP ꯋꯥꯂꯥ 100 ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯊꯤ 50 ꯄꯟꯖꯥꯕꯤ 50 ꯇꯧꯀꯥꯟꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ 1,000ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ 1,000 is equal to 1 ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛ 15 ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯀꯣꯜ ꯀꯨꯀꯤꯅꯦꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯥꯒꯥꯅꯦꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯀꯟꯁꯦꯅꯔ ꯈꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯅꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯤ ꯈꯟꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛ 15 ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛ 1-2 ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ 50,000 ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ 50ꯕꯨ ꯌꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗꯁꯨ 10,000ꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯌꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯄꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ 15ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ 15 ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯛ 30ꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯂꯩꯇꯕ 50-100 ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯅꯥꯇꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯗꯦꯜꯂꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ 1,000 ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛ 30ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯅꯥꯏ ꯆꯝꯃꯤ 이스라엘ꯒꯤ ꯆꯥꯡ 1 ꯀꯔꯣꯔꯒꯤ ꯃꯊꯛꯅꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤꯁꯨ ꯕꯔꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒ ꯃꯣꯏꯁꯨ 1 ꯀꯔꯣꯔꯒꯤ ꯃꯊꯛꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ 1 ꯀꯔꯣꯔꯒꯤ ꯃꯊꯛꯅꯦꯕ ꯍꯥꯟꯅꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ 2-3 ꯀꯔꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛ 15 ꯃꯄꯥꯟ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯔꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛ 15 ꯑꯃ ꯂꯥꯛ 30ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯀꯔꯃꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯀꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯔꯨꯜ ꯑꯣꯐ ꯂꯣ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯁꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ST ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯨ ꯕꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯐꯪꯉꯤꯕꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯪꯍꯜꯂꯨ ꯕꯦꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯒꯣꯕꯔꯅꯔ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯨ ꯕꯦꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯂꯧ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯁꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤꯅ capitalist society oibanina capitalist society kanna hairedna he communist mangani ko not I am not belong to any political party kanu du di socialism du di ai pami aduna adugi ai party ta yawbunate adugo meport oidabanina han mi rang lo chala pasida oidabanina ai ko ye constitutional protection ma darkar la e masi loida makna hairam ni ko ai de hoji che thai ga thade ga to jonon bu minister ai na biren ma bo yam pamam marim chei mana mamangai da haibdo lal horam dai ga hora puya doi da sei kun tha le ra di mai te je pumoi loer ni na hairam na chimini thar mana adu hairi do mai do lal le haibna te adu chum da su yai to da bu ai khoi gi pebum se nong nong me gi sum
ꯄꯦꯔꯤꯡꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯪꯊꯔꯛꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯝꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ나 ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ나 ꯐꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯏꯅꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯣꯛꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅꯁꯨ ꯂꯤꯁ 1, 2, 3 ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯂꯤꯁ 1ꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯣ ꯑꯦꯟ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯕꯦꯡꯒꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯁꯨ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯒꯥꯔꯦꯟꯇꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯩꯇꯩ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯃꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜꯂꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯕꯦꯛꯋꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯕꯦꯛꯋꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯖꯥꯇꯤ ꯇꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯣꯔ 95,000ꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯕꯖꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯣꯔ 10ꯕꯨ ꯌꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯄꯤꯒ 2 ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯣꯇꯣꯅꯣꯃꯤ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯇꯣꯅꯣꯃꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯔꯒꯗꯤ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯃꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯤ CPMꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯣꯒꯦꯟꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯔꯅꯦꯜ ꯚꯨꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯙꯤꯔꯥꯖ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩꯇꯩ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯆꯨꯔꯥꯝꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯖꯦꯁ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯊꯥꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯀꯣꯔꯠꯇ ꯆꯠ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯑꯔꯊꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯍꯟꯗꯅ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯔꯤꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯔꯤꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯕꯥꯏ ꯋꯦ ꯑꯣꯐ ꯔꯤꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯂꯣꯟꯗꯥꯗꯣ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯇꯨ ꯔꯤꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯅꯣꯠ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ओके थैंक यू सो मच पाबुंग याम नुंगाइजे अखोगी याम फजन थंबिरे पाबुंग अखोगी हुजी दरकार ओइसे शेड्यूल ट्राइब सिके लिस्ट हलोइन लाइसे कई मरम गिदमक्तन हाइबो अखोगी ब्रीफ कनो हाइबा तारे बैकग्राउंड पाबुंग नसु फजन थंबिखरे कई दमक्त अखोई शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट चनबा दरकार ओइरिबनो हाइबसि पोसुम लेरे अखोगी कॉन्स्टिट्यूशनल की प्रोटेक्शन से कई दरकार ओइनो तबो तो अखोगी रूल ऑफ लॉ से लेरबा अदुगा सोशल स्टेट ओइबा तारगदी मसी गी थोइदोंगा तान तौद्रसु याय अदुबु हुजिक यामना ओइदबनिना प्रोटेक्शन दरकार ओइबंदना मसी की पोसिम लापने दुगा अतोप नत्तबिदा करिगी दमक शेड्यूल ट्राइब जे चलहना बसी बना सी वे से चूज तौरिबना हाइबगी मरम दुस याम फजन थंबिरे बाबुंगना हुजिक प्रोटेक्शन बाबुंग सो मांग पेज हाइलाइट तौखरबनी प्रोटेक्शन की मतंग से कोई एसटी नत्रबदी लेत्रब्रा हाइबगी पोसिमसु सिसिने हाइबा तारे लाइसे दु मरु ओइना ngसागी कनो दु रिजर्वेशन की कोटा दु बेस तौरकांदा अन सिगी पोट से लाना खनबा हाइगद्रा सुमाइना चटप पोट अमखक लेबसी मसी अखोगी लोगी पर्सपेक्टिव तेगी मसी कमाइन करेक्शन कमाइन तौनेसो चुम्मे मुझे क्या नुसा हाइदो आई छु हाइगेना लाइक पुयेंगनी आर्टिकल 16 of the Constitution of India clause 4 asida schedule tribe oinmenaba masen hairone sida adu 15 so adu manungda khare hena so thabado adugi kodong sabong ngasai Nagaland gi tawribidu maina hujiki moji anpo hariba adugi kendra MLA tara mukna kabra adugi jaga adu eastern naga gi si sotha mali haidana frontier naga ohengadam ni natro autonomy ohegadam ni state government chu yare yade en tawnari dana ko hawdore dana adu Nagaland manungda de dum leiba aduna adugi potu tawdra moidana khare hena kodong chawa pi adu maina mitei na schedule tribe tawbada hojik Nagaland khangnariba tongan ba community mayam kukine khangnariba community mayam asi masi bawba gona oneness of Manipur oise hardi adu hairanu se harini tangkul kabui somna chu paite ma ana haina adigi maitai manipuri tangkul manipuri paite manipuri mar manipuri thadau manipuri kawi manipuri haidan machase edan kokomi gi thamani mamang de bhai pe khaneba haibudi moina naga konu mo to kogono haibudi na tabako Manipuri ki oneness ena sagatse de mai magi community do oina hairaga apun bagi nomenclature sina Manipuri
hailasi manipuri lo hailasi manipuri haina chasi haina wai koi khalimeba aduna adugun maduda chihi naiba aibidi khara hena sothaba adi impham da sahar da leiba isina khara demu chawkhalani dana khara lapada chingya tamna leibaduna khara sotharani dana adugum na mukching da hanana leiba kamu chuna sotha jaba moige 31% piriba kholiba adudum kain kairoyaba hauji manipur da politically elected members singa har kana mi humfu leibada taramapan achi ST ge reserve tori aduga ching oirabasu kangpo pidang di general onedi leiraga unreserved ti oiraga somda nifuma thoi leibachida schedule caste ke ama thamgaraga tampak ta leiriba nifu se maitei ge nate ba sijo kana manala na hai ko noi maitei ge nifu ai ching ge kun adu nate sidi unreserved ai bana ba unreserved ji tribal na lepa ya ba thamai bana so manga lepa mi hari do adige khan nate cha di wangkhai ga so mayam to di ka ge bi ya ga ne bo hainarip che aduna maitei gi nate ba unreserved ne ba nifu che unreserved ni aduna sigi leiriba sida maitei no oiba kanda kana gumba chingmi chilna umata de any type of magi any community any tribe or aduda amata sokte ba aduga tribe hai bisimdi asida mu na hongno na hairu dra so ara ko jimi te tribe ai dna la eva english su tribe or me greek su tribe or me american sing su tribe or me hojik te chawkholab na koi tribe to se ai na moi di tribe lei tre ba adai ko gi di leiri ba leiri ba se 1950-51 ga du da assam gi bordoloi committee ko ge Sardar Patel na deputy prime minister oi ba du da manipur se india da yaurabani na chai amani sura abani na karam kangbu da leini haina ga haibe da moi chu tribe ni ko haina haibe du da ko ge mang pan ma de ni ngai tare al ohum aiga amane adu ne hari ba ohum masina silong do ramane ko tira silong ramane adu da bodroi committee da haibe ne ba ai koi di tribe na te ai koi di achova jati ni arjun machani babu akanoge arjun gi machani ka haidana ko arjun pan da badu budi aina haibani adu migi machani haidana ko sa awang ma thak tra lo gi bedi gi noi di unreserved haibidi general hojite general haini de lite ko unreserved ni adu noi da awang ma thak ni haina to khre ba aseng badi awang ma thak te na te ba manipur manu ta di wangi chumi manipur ke tribal channel sing ma ta ko na khara advance o haibadu budi koi maitai bu thagat pe wan te khare advance oi ba chumme ba but india ge pom me ngora kan da di lak trang ngal se wang de ba koi gabno oi bu phangi bro la selo tribe or ga gabno ro phangni hai bu dina te ko ai koi ge chum chotab nai koi ge khudong cha ba se khare pi bi ra ba di chai ma da is tara am kul ma khar khar chum yaw ra di chai kun gi manu dra is ani yaw oidra ips yaw oidra mo ge hang ka chanu tribal kin chu hanga chalu india gi manung du da punna aina khanba da hoji ki hanga kharba crore 9 gum lei hi bana st do crore tara gum mora mani gujarat ki gujar kangbu yaw ra trai thoi gum hairo india apum da crore trai thoi da na ba manipur gi maite yaw ra trang ma tang hapting adam ne ba la aduna adu gi masing du da a de piri ba 7.5% la kaino piri adu chi india gum me hanga pa yai ne mina ai ba kangbu du na andhra pradesh ki ra aduna 30% low hybrid subject to correction ko schedule tribe punam kise mana 30 low re adu mai te si yaw abdi moina muka 30 mo lok to karabdi akhoi te di to ena 7% gi manunda aina low ba adu na te ba india gi este do missing hangal pa crore 32 crore nipan da 7% orambado crore tara orabdi ma so trang ma di pbbi percentage do adu gi manudu da dum mai jagadam ne ba mite ne st oraga reserve ki da thengnaga dori ba la chu tamda thengnaga dori du manipur ki tribal ga nate ba mina gani gujar gani all india level da ne ba aduna akoi gi chino tribal singna is ips ta chahi mada ani mari manga yawdu da mete yawrga mete na tara phanga ga mo ye chu phangma yawdu phango adu torga trama kun tor di chai kun thale ga di kaya werani adu pamo ba ke khate ga na te ko namgi protection le ajira machat mun chingi de hai na selon tribe ki na protection ama saura na lam lei ba yai ya de ke to bu kun le jarab chu protection ma cham le gre tampa ke de lete Kaiman bazar se
ase aigoi nangdang atheng madaga chalagadi mapangi lam Kolkata gumba ane Bombay gumba Andhra gumba Karnataka gumba bo male aba haibedi lairib sing which na sing du hunba na te ko aigoi gi lairiba mitei haiba porsi akona mitei chi protect to darkar lairi kari noiba naga kuki ne hariba mitei pangan ne hariba Marwari ne hariba Punjabi mitei Punjabi ne hariba Nepal Gorkhali Manipur da lairiba sing du 61 gi mamang da lairiba sing du ko mingi oina madu punamak adu amato oina big brother oina aikoina lamsigi laihauchigi orakpanina India gi constitution dang sa haiduma indigenously define to deba international gi su chaptana define do ngam deba aduna hanadagi la abami haibani adugu mapot amoina adugi big brother gi lodana kukina ne khangnariba nagane ne khangnariba pangane khangnariba even nan manipuri han khangnariba manipur da settle to jaraba mayam duga loinana legedamne ba mogi Nagaland da tawang sai kano hai du man moi huset hompu lebeda Dimapur north east haibara nata east west or man ase mayang ani karam me ba adu go victim moi na request goi le pani general sida moi dum lepsin bana ba goi jo commissioner gi de tor makanda kan yaro ekomite na le point bazar gi era simite na lepki bi bana ba manipur machana ada sit hompu lebin da tribal ga hana kun lebisi matukta aikoi 90% pulap na punjalaga ko 90% ji pulap reserve toraga 10 kham bayene kana gumbana ni thokong bingge kana no ma khabade iropam yaw bare ase bangan de ka mai tawne bangan yani tara di unreserve an thamba rilong oro adu yang kadai ni aduga general gi ani maitai na lepke suai tarbe na lepke suai unreserve to the ko adu bangan na kar pangbi jaga khara rilong gum maketri go makaira go ma parman ge wani adu ba mosule pe aba to sule pe tara ka unreserve thambir even mayang lepke so ko india manung le yaw bunina noi maitai na adu tribal na noi pulap na reserve toxin me aro unreserve khara lege dam ni yes mayang ching so kari kari na thabu chang mo do ko pe indian oi banina moi chu 2% pe 1% perman bu adu mun to ra se article 16 da so lei banina kari kumamta tribal channel sing da matu na ma so ninga ge leite ba aduna samdel ko da sa an da kar sang na lo bre anu samdel ko da hoji ki hairi bachi tauna bo na da as per law chat ka da banina asida lan na khan ba khot pa tori bedu chumde hoi Honorable Chief Minister so pinning am bai ai hainu budi khalli adu matam sate khote haidro ko to wi adu kachu leibana te manipur government na hairaga adum pirni haibedi na te dra thabun thokpudi musai ge geographical geo kanoduga economic ki nationuga ethnography ga ani do by way of recommend Justice Muralidhar na hairamiti ST recommend to haibana te report ani do by way of recommendation report to recommend to haibani ne magi high court ke order do ada honorable home minister na so adege even ngarang na hanchi minister na so high court ke order na to on mani even mogi khoi mayam na hunari ba Pauline ne MP MLA me yawdu mana nauringai matam de interview am da high reba ma ja high court ke order magna budina te da koina kanu tori besidi hoji separate tali bese high court ke order adu makti ST recommend to banate ma de hayaba aina o ma je lai te haibjan adu high court ke dona ko de effect to de okay hayaba adu som de home minister ne chief minister ne ate kana mayam lai haiba haitaba mayam sing sina high court na to me aduna contem to wa ya bra ya da bra wa kana im na high court na nate high court ke order to na nate sima sangdo ni aduna ai khoi gi legitimate right ni India ki manungda India ki citizen nam oina Bharat basi am oina Manipuri meitai Bharat basi am oina hinge hairabadi moi phambam du da ai chu phambam piu okay haibana ba goa manungda leibatu mathak phaude dai bu bukhal loidana ST sina kaya am oiraga khatang kakhat ki se haibani ST yaning da bachin now university ke professor ai now singam da haibani ai koi kaya che dang ne kan khalaga
गुहा मथक लेप कांदा चैलेंज तौरसेबा ओके मखाद लेरगा अइना फना फावबने सु गुहा मनुंग लेरी भांगोय अइना करी तौदैनो खतंग दे का चे एसटी जे सिकी खुतों चापम तंग लौसे हाइबनेबा ओके बाबू ओके याम नुंगाइ जे बाबू अखोय हुजिक लै तालिबा एसटी लिस्ट चलन बसना कई गुंबम त अखोय हानेगे ऑलरेडी अखोय सिगी स्टेटस लैबा मणिपुर गे हाइबा तारे केम सोहन गदौ लेते एस पर लो अकाइबम त लेगदौ नते अदना अखोय हुजिक हाइदिबा रिपोर्ट अनि से थागला कांद हेक्ते से थारग ओरेनि हाइबा वफम जु लैबने ते आदगी रेकमेंड तौर कांद अखोय गी इथनोग्राफी ऑफ द मिटेज ने द लेटेस्ट सोशो इकोनॉमिक सर्वे से गनि से थारा कांद आदगी यानी ग्यादो हाइबा कंसीडरेशन दु तौर कांद थारक पे प्रोसेस तो मुलाक दु वालिबने बा अदai ओजा